Ich darf Ihnen Katrin Breillat vorstellen. Katrin Breillat ist Regisseurin, Schriftstellerin und Drehbuchautorin. In der Zeit, als ihr Film Die schlafende Schöne 2011 herausgekommen ist, sagt sie, alle ihre Filme handeln vom selben Thema, von einem jungen Mädchen, das ihre Sexualität entdeckt, jemanden beginnt zu begehren und sich dieses Begehren aber mit dem Missbrauch von ihrem Begehren verändert. Mein Name ist Marie-Louise Lehner, auch ich bin Autorin und Regisseurin und ich freue mich, das Gespräch heute moderieren zu dürfen. Ich möchte damit beginnen, ein paar Vergleiche zu ziehen. Auch ich habe, wie Katrin Breillat, zuerst Romane geschrieben, bevor ich angefangen habe, Filme zu studieren. Anders als für Katrin Breillat, weil es allerdings für mich möglich, Regie zu studieren an der Filmakademie. Als sie mit 16 an der Filmakademie studieren wollte, wäre es für sie nur möglich gewesen, Editorin zu werden oder Script Continuity. Deshalb hat sie entschieden, Autorin zu werden, in der Hoffnung, man würde sie irgendwann mal fragen, ob sie einen ihrer Romane filmisch umsetzen möchte. Ihr erster Roman, Der leichte Mann, erschien, als sie 17 Jahre alt war und wurde sofort als nicht jugendfrei eingestuft. Mein zweiter Roman, Im Blick, der herausgekommen ist, als ich 23 Jahre alt war, handelt auch von Sexualität, Scham, Begehren und sexuellen Übergriffen auf zwei heranwachsende Frauen in der Zeit zwischen ihrem 10. und 20. Lebensjahr. Katrin Breillats Wunsch, einen ihrer Romane verfilmen zu dürfen, ging in Erfüllung, als sie so alt war, wie ich jetzt bin, 1976. Und so wie es gerade ausschaut, ich habe gestern die Information vom Österreichischen Filminstitut erhalten, ist es so, dass auch ich dieses Jahr wahrscheinlich, wenn alles gut läuft, meinen ersten Spielfilm machen können werde. Seither handeln Katrin Breillats Filme von sexuell expliziten Themen. Sie erregen Empörung, sie schockieren, sie treffen auf Zustimmung und Unverständnis. Bitte begrüßen Sie mit mir Katrin Breillat. Alors, puisqu'on doit parler de scénario malgré tout, effectivement, tout ce que vous avez dit, je voulais le dire en préambule et je suis stupéfaite que vous le sachiez. À savoir que je n'ai pas pu intégrer l'école, que du coup, et comme je voulais être metteur en scène et écrivain, je me suis dit, je vais être écrivain, j'ai 16 ans, je serai publié, parce que je suis jeune, même si le livre est moyen, et un jour on me demandera de faire un film sur un de mes livres, et c'est ce qui s'est produit. Le livre s'appelait Le Soupirail, et il n'était pas du tout fait pour faire un film, c'était des images métaphoriques, donc je n'allais pas refuser le film quand même. Donc j'ai pris 2 exemplaires du livre, et je découpais avec un ciseau ce qui me semblait des images qui feraient des scènes. Je le collais. Sur l'autre, je faisais comme ça, je construisais mon début de scénario en découpant le livre. Also nochmal auch herzlichen Dank für diese Einführung und alles, was über das Drehbuchschreiben gesagt wurde. Sie war einfach völlig jetzt hin und weg, was du alles schon gewusst hast, und sie kann es nur bestätigen, was gesagt wurde. Es ist in der Tat so gewesen, dass sie gerne mit 16 Film studiert hätte und so gerne einerseits Regisseurin, andererseits Schriftstellerin geworden wäre. Aber wie gesagt, das war damals nicht möglich, und in der Tat hatte sie auch diese Hoffnung, irgendwann einmal gefragt zu werden, dass sie einen ihrer Filme fürs Kino adaptieren könnte. Ihr erster Roman, Le Soupirail, hat sich dafür nicht wirklich angeboten, weil er einfach voller sehr metaphorischer Bilder war. Was sie dann getan hat, ist 2 Exemplare dieses Romans zu nehmen, das zu schneiden und aus diesen zerschnittenen Teilen dieses Buches ein Drehbuch zusammenzubauen. Ich freue mich, dass Sie gleich anfangen, vom ersten Film zu sprechen. Ich habe nämlich auch gleich eine Frage dazu. Und zwar habe ich in einem Interview gehört, dass als Sie Mitte der 70er Jahre kurz davor waren, Ihren ersten Film zu machen, ein Mädchen,
der Titel, wurden Sie von einem Kollegen gefragt, was Sie zum Dasein eines jungen Mädchens überhaupt noch hinzuzufügen hätten. Es gäbe schon so viel zum Thema, und was Sie geantwortet haben, war, ja, es gibt viel zum Thema junger Mädchen, viel von großartigen Männern, die Sie auch respektieren würden, aber etwas, das Sie gerne zeigen wollen würden, ist ein anderer Blick, und deshalb werden Sie eine neue Stimme sein, und zwar wollen Sie über die Scham sprechen, die Scham, die uns gegeben wird, die wir tragen müssen. Würden Sie kurz zum Thema Scham sprechen wollen in Ihrer Arbeit? En fait, vous avez donné une interview en fait dans les années 70 quand vous avez fait une vraie jeune fille, et on vous a apparemment, des journalistes vous ont dit en fait, mais pourquoi encore un film sur les jeunes filles, en fait on en a déjà tant parlé, en fait qu'est-ce que vous avez encore à ajouter? Et vous avez dit que oui, il y en a vraiment beaucoup a été dit. Non, mais c'est pas des journalistes du tout. Okay. Je déjeunais avec Roberto Rossellini. Okay. J'étais très au Récamier à Paris. J'étais très arrogante puisque je me prenais depuis des années pour un très grand metteur en scène, alors que je ne savais rien du tout, même pas ce qu'était un raccord. Et il m'a demandé, probablement un peu agacé, ce que je croyais que j'allais apporter de plus en faisant le portrait d'une jeune fille que n'avaient pas déjà fait les hommes. Je lui ai dit que j'adorais les metteurs en scène hommes, mais que moi j'allais apporter le regard de la honte. Car la honte, c'est les hommes qui nous la donnaient et nous qui la portions. Donc c'était un sujet qu'ils n'avaient jamais ni connu, ni été capable de faire. Also kleine Korrektur, es war kein Journalist, sondern es war Roberto Rossellini, mit dem sie zu Mittag gegessen hat und wo sie darüber gesprochen haben und sie einfach gesagt hat, sie respektiert durchaus männliche Regisseure. Sie möchte aber mit ihrem Kino etwas beitragen, was bisher noch nicht zum Ausdruck gekommen ist, und das ist die Scham, die den Frauen von den Männern auferlegt wird und die Frauen tragen müssen. Und Marie-Louise hat auch zuerst schon die Frage gestellt. Donc Marie-Louise, tout à l'heure, elle a déjà évoqué la question, qu'est-ce que vous allez nous raconter ou dire à propos de la honte? Oui, mais bon, je suis partie faire le film, c'était un film sauvage. J'ai tout fait, c'est un film en costume, j'ai acheté 60 paires de talons aiguilles pour 10 francs au puce, plein de costumes des années 60, il y en a que j'ai fait faire parce que je les voulais très spécifiques, d'autres que j'ai cousus moi-même, et on a fait ce film en costume sans aucune subvention du CNC, le film n'était pas déclaré. Je suis partie comme ça, j'ai tout fait, j'ai même repeint j'ai peint la fresque dans la cuisine, j'ai repeint le maillot de bain d'Alice qui était très conventionnel, bleu marine et blanc, en rose et noir, ce qui était beaucoup mieux. J'ai fait les chansons. En fait, j'ai tout fait dans ce film, et comme je ne savais pas faire de film, que Dieu merci, on m'avait rien appris, que je ne savais pas ce qu'était un raccord, je me suis dit que j'allais faire, et j'ai eu raison, parce que le cinéma, c'est le cadre, c'est pas le raccord. Donc je me suis inspirée du cinéma hyper réaliste, des peintres hyper réalistes américains. Et du coup, le film est très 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 cadré. Et quand c'est cadré, même s'il y a des sauts d'axe et tout ce qu'on veut, ça raccorde, parce que c'est signifiant, c'est du cinéma. Ce qui est de la peinture est du cinéma. Alors que le réel, le côté où on fait des raccords fluides et tout ça, en fait, ça n'a aucun intérêt. Pour la télévision, ça suffit. Ja, der Film war sozusagen ein ziemlich improvisierter, wilder Film. Sie hat alleine 60 Paar Stöckelschuhe gekauft am Flohmarkt, Kostüme aus den 60er Jahren, manche nähen lassen, manche selber genäht.
Es war ein Film, der völlig ohne Subventionen realisiert worden ist, der auch nicht irgendwie deklariert worden war. Sie ist wirklich selbst dagestanden, hat alles Mögliche selber gemacht, die Küche gestrichen, den Badeanzug der Hauptdarstellerin, der so langweilig blau-weiß war, hat sie auf rosa und schwarz umgefärbt. Also es war alles gemacht und es war fast ein Glück, dass sie keine Ausbildung hatte, weil sie hat nicht einmal gewusst, was ein Anschluss ist, und letztendlich hat sie einfach in dieser Erfahrung auch gelernt, dass der Film die Kadrierung ist und nicht der Anschluss. Und sie hat sich für diesen Film auch sehr stark von den realistischen Malern, also den amerikanischen realistischen Malern inspirieren lassen, was dazu geführt hat, dass es ein sehr kadrierter Film ist, weil alles, was sozusagen von der Malerei herrührt, einfach auch dem Kino entspricht, und alles, was also Dekor ist einerseits uninteressant und genügt eigentlich für Fernseharbeit. Das waren jetzt ganz viele inhaltliche Sachen über den Drehprozess. Jetzt würde ich trotzdem gerne nochmal zum Thema Charme zurückkommen. Charme vielleicht auch in Bezug auf den Film, über den wir heute Abend besonders sprechen werden, L'été dernier, der letzte Sommer. Ich kriege einen Daumen hoch, weil ich einen französischen Titel ausgesprochen habe. Beginnt mit einer Szene, in der Charme auch eine große Rolle spielt, und zwar der Befragung einer Frau über ihre sexuelle Aktivität. Mit der Zeit finden wir heraus, dass es sich dabei um das Vorbereiten auf eine Gerichtsverhandlung es sich darum handelt, um eine Vorbereitung auf eine Gerichtsverhandlung. Die Protagonistin unseres Films ist nämlich Anwältin, die dieser Frau sozusagen zur Seite stehen wird, und es wird thematisiert, dass ihre sexuelle Aktivität gegen sie verwendet werden wird. Über der ganzen Szene liegt Scham, die Frau weint. Ich finde es eine ganz großartige Entscheidung, mit diesem Film dramaturgisch in den Film einzusteigen. Der Film beginnt auch anders als seine Vorlage, ein dänischer Film, Königin, der 2019 erschienen ist, der ganz anders startet. Wie kam es dazu, sich dazu zu entscheiden, mit dieser Szene anzufangen? Donc revenons au sujet de la honte, et surtout au film en fait sur lequel on va surtout parler ce soir, l'été dernier, qui ouvre avec une scène où une avocate, Anne, elle parle avec une jeune femme, et voilà, en fait, elle est interrogée en fait sur son activité sexuelle, ce qui implique beaucoup de honte. Et elle apprend aussi, donc on découvre que c'est une préparation pour une audience, et elle découvre aussi, cette fille, que cette activité sexuelle pourrait être jouée contre elle en fait dans le procès. Et voilà, et Marie-Louise, elle dit qu'elle trouve c'est une entrée très, très surprenante et très exceptionnelle d'entrer dans ce film de cette manière, surtout que c'est une ouverture complètement différente au film danois qui était au début en fait de cette histoire. Le film danois est en flashback, pas le mien. Mais le scénario quand même avait des bases absolument exceptionnelles. C'est un très très grand scénario, il ne fallait pas le faire en flashback, il n'y avait aucune raison. Mais j'avais pas d'idée à l'époque. Et quand Saïd Betsaïd, qui est un grand producteur français, m'a appelé pour me dire qu'il avait racheté les droits de ce scénario, quand j'ai vu le film, toute la séquence du mensonge inaugurale m'a décidé à faire le film. Et il y avait aussi des petits indices qui m'ont beaucoup servi dans mon scénario. Mais moi, je considère qu'un scénario, ce film est un cas d'école. C'est un outil de travail très performant. Il vous sert à imaginer votre film, à trouver le financement, à trouver les décors, à trouver les acteurs. Mais quand on tourne, alors là, on ne filme pas le scénario. C'est l'incarnation qui compte. On fait des films non pas avec 26 lettres, mais avec de la chair humaine. Ce qui compte, c'est l'incarnation. Par exemple, Léa Drucker n'est pas un remake de Trine, l'actrice danoise qui est merveilleuse. La mienne aussi, elle n'a rien à voir.
Et à un moment, moi, ma grande spécialité, c'est pour ça que c'est vraiment un cas d'école, c'est de me dire que quand il y a la scène du mensonge maîtrisée, comme ça savent les faire les grands avocats pénalistes, souvent dans leur plaidoirie, mentent d'une manière éhontée pour insinuer le doute. Donc ça, par exemple, c'était très important j'estime comme dans le scénario danois, ça me plaisait énormément, je l'ai gardé. Mais j'ai tiré le film complètement à moi. Et aussi, moi je dis toujours que je suis très très bavarde, j'ai écrit beaucoup de dialogues, et je ne filme que le poids du silence. Qu'est-ce que c'est? Le matin, quand on vous amène les 4 petites feuilles, là, qui sont les scénettes qu'on a tournées dans la journée, c'est sorti du scénario, ça ne veut plus rien dire. Il faut créer de la vie, tout d'un coup. Et savoir comment les acteurs vont parler, comment ils vont faire, leur trouver des gestes qui les animent et qui vont être pris par la caméra. Essayer que ce ne soit pas une scénette absolument absurde et du théâtre. Et en réalité, je leur ai dit que très souvent, il faut mettre de l'inverse. L'inverse, c'est faire dire aux mots l'inverse de ce qu'ils disent. Et j'ai dit à mes acteurs, vous comprenez, il faut toujours se poser la question si une phrase, on dit la vérité, on fait un mensonge délibéré, ou c'est un mensonge qu'on se fait à soi-même. Vous voyez bien qu'on a le même scénario et que tout change. Or ça, je le fais au tournage, parce que je vois bien que ça ne me plaît pas. Il faut introduire autre chose. Et il y a une scène très significative dans le film où il vient la voir dans son bureau. Là, j'ai pas changé un mot du scénario danois. C'est pas du tout la même chose. Parce que c'est une scène d'amour, alors que dans le scénario danois, c'est au premier degré. Il arrive en disant je veux que mon père sache la vérité, et c'est ce qu'il veut, l'adolescent danois. Moi, quand il dit ça, c'est pas ce qu'il veut. Ce qu'il veut, c'est elle. Donc c'est une scène d'amour, ça n'a plus rien à voir. Et tout le film est changé comme ça, avec exactement le même scénario. C'est absolument pas le même film, c'est un cas d'école. On va revenir un petit peu, je crois que je dois vous reposer des questions. Aber es geht jetzt vor allem darum, dass sie gesagt hat, dass das Drehbuch ist ein Arbeitsmittel, ein Werkzeug. Es dient vor allem auch dazu, dass man die Finanzierung findet, die richtige Ausstattung findet, die richtigen Schauspieler findet. Wenn es dann ums Drehen geht, dann geht es wirklich um die Inkarnation. Dann muss einfach das Ganze mit Fleisch und Blut ausgestattet werden. Und Lea Drucker zum Beispiel ist in keiner Weise ein Remake der dänischen Schauspielerin, auch wenn die großartig ist in ihrer Rolle in dieser Fassung. Und was sie besonders geliebt hat an diesem Drehbuch von der dänischen Fassung, war wirklich der meisterhafte Umgang mit der Lüge. Und das ist etwas, was sie auch immer wieder bei den ganz großen Anwälten sieht und erkennt, dass die in ihrem Schlussplädoyer natürlich lügen wie gedruckt, um sozusagen den Zweifel zu erwecken und ins Spiel zu bringen. Und darum geht es ja auch, geht's im dänischen Szenario, das hat sie dort gemocht, aber hat das auch in ihrem Film verwendet. Aber ansonsten hat sie den Film ganz sozusagen selbst in die Hand genommen und ihres daraus gemacht. Sie schreibt sehr viele Dialoge, die aber dann letztendlich beim Dreh selbst wieder verworfen werden, weil es einfach beim Dreh dann am Set darum geht, dass die Schauspieler die richtige Geste finden, den richtigen Ton finden für das, was dann nachher die Kamera erfassen wird. Und es geht auch darum, das irgendwie umzukehren. Und zwar geht es, einerseits kann man sagen, jemand sagt die Wahrheit, jemand
lügt absichtlich, manchmal lügt man auch nur sich selbst was vor und das macht da beim Dreh einfach einen großen Unterschied. Je n'ai pas complètement suivi en fait l'inversion avec cette scène d'amour en fait. Oui. C'est-à-dire que les gens disent une chose et ça veut dire l'inverse de ça. Okay, d'accord. Ja. Also sie hat das so gemeint, dass man einfach das Gegenteil meint. Die Menschen sagen irgendetwas, meinen aber ganz genau das Gegenteil. Dazu vielleicht gleich die nächste Frage. Ich habe jetzt schon viele Mikrofone, das ist super. Also ich finde, man kann sehr viel über Filme machen lernen, wenn man sich die Vorlage Königin, aber auch Der letzte Sommer anschaut und anschaut, was sind die Unterschiede. Teilweise sind Dialoge wortwörtlich gleich wie sozusagen in der dänischen Vorlage in Der letzte Sommer, aber sie bedeuten etwas ganz anderes. Ich finde, man kann sehr viel über Subtext lernen und eine Frage, die ich jetzt ganz spannend fände, auch aufgrund von der Antwort vorhin, war, schreiben Sie diese Dialoge dann und sie werden sozusagen wortlos umgesetzt oder wird am Set noch improvisiert oder erarbeiten Sie sozusagen in Probeprozessen mit den Schauspielerinnen die Dialoge neu? Donc la question, c'est, on peut apprendre beaucoup, en fait, voir en fait la version danoise et autant l'été dernier, tous les deux, nous apprennent beaucoup de choses sur le sous-texte, hein, ce qui est entre les lignes. La question de Marie-Louise, c'est surtout comment vous travaillez les dialogues sur le plateau. Est-ce que les dialogues sont Aucune improvisation. Aucune improvisation. Et est-ce que vous les modifiez au moins en travaillant avec les acteurs? Du tout, je ne travaille pas avec les acteurs, je filme directement, je chorégraphie et je leur parle tout le temps, mais quand on tourne. Et ils doivent rester très très concentrés. Si vous voulez, un film, c'est de la peinture en mouvement. Donc je suis un chef d'orchestre qui fait le rythme, le cadrage surtout très important. Si deux acteurs se regardent, si je ne suis pas chant contre chant, il faut qu'ils arrivent à se parler côte à côte. Ce n'est pas du tout naturel. Ce qu'on invente au cinéma, c'est l'illusion que c'est naturel alors que tout est artificiel. C'est ça qu'on invente sur le plateau avec les acteurs. C'est comment on va leur faire des choses, mais totalement non naturel, comme monter un escalier à reculons, par exemple, ce qui ne se fait pas dans la vie. Mais au cinéma, ça passe très bien, j'ai pas besoin de chant contre chant. Voilà, je m'arrête. Also, es wird überhaupt nichts improvisiert oder noch einmal geändert. Die Dialoge sind so, wie sie sind. Sie arbeitet auch nicht mit den Schauspielern, sondern sie filmt sie choreografiert sich. Und was auch ist, sie redet die ganze Zeit während des Drehs, gibt sie sozusagen Instruktionen. Das heißt für die Schauspieler, dass sie sehr konzentriert sein müssen. Für sie ist das Kino wie eine Malerei in Bewegung. Sie fühlt sich wie eine Dirigentin, die den Rhythmus bestimmt und die Kadrierung regelt. Und sie braucht keinen Schuss und Gegenschuss, sondern es ist einfach, die zwei Schauspieler sind nebeneinander. Und es ist ihr einfach wichtig, dass das Kino sozusagen immer die Illusion des Natürlichen erzeugt, obwohl es vollkommen artificiell ist. Si vous voulez, je n'ai aucune direction psychologique pour mes acteurs. Je les chorégraphie, je les oblige à faire, à se mettre comme ça, comme ça, comme ça, comme ça par rapport au cadre, ce qui en réalité est une indication suffisante. Ensuite, ils jouent, et s'ils jouent, je les engueule. Je leur dis, je ne veux pas que vous jouiez, c'est horrible. Je veux que vous soyez. J'ai horreur des acteurs qui jouent. Je veux qu'ils soient. Ja, also wie gesagt, es gibt überhaupt keine psychologische Anleitung oder Anweisung. Sie choreografiert, sie zeigt ihnen, in welcher Position sie sich bewegen sollen und dann spielen die
sie sollen dann spielen, aber in Wirklichkeit hasst sie es, wenn gespielt wird, weil was sie von den Schauspielern verlangt, ist, dass sie sind und nicht irgendetwas spielen. Also davor hat sie wirklich einen Horror, wenn sie das Gefühl hat, etwas ist nur gespielt. Vous savez, quand il joue, c'est très attendu. On entend les virgules, on entend les points, on entend les intentions. Et il ne faut pas qu'ils jouent du tout. Il faut qu'ils éprouvent des émotions très intérieures. Parce que moi, je suis beaucoup en gros plan, et en gros plan, tout se voit. Et plus le dialogue est violent, plus le jeu doit être glacial. Ja, also man hört ja alles, jede Pause, jeden Punkt, jeden Beistrich, jede Intonation. Und was ihr einfach ganz wichtig ist, dass die Schauspieler Emotionen empfinden, und zwar eine ganz tiefe Emotion empfinden. Sie filmen sehr viel mit Close-ups, und in meinem Close-up sieht man einfach alles, und je mehr man dran ist, desto kühler muss das Spiel sein. Si vous voulez, la première chose que je traque quand je tourne avec un acteur, les clignements d'yeux, j'en veux pas. Aucun clignement d'yeux. Je leur dis, vous n'êtes pas concentrés. Quand on est concentré, on ne cligne pas des yeux. Eh bien, c'est vrai. Tout d'un coup, ils ne clignent plus des yeux. C'est la peur, c'est le trac qui fait cligner des yeux. Les haussements de sourcils. Interdit chez moi. Also sie sagt, man sieht an jedem Augenzwinkern, an jeder Augenbrauenbewegung das Lampenfieber, die Nervosität, und das gewöhnen sie sozusagen ihren Schauspielern ab. Das darf einfach nicht sein, dass sozusagen eine Bewegung in den Augen oder mit den Augenbrauen gibt. Mais vous savez, on n'a pas besoin de diriger les acteurs parce que je dirige déjà tous leurs mouvements. Je les ai habillés, j'ai choisi leur costume, j'ai choisi le décor. Et ils ne doivent dire que mes mots. Qu'est-ce que vous voulez que je dise de plus? Ils sont bons ou ils sont mauvais, c'est tout. Also es ist einfach nicht notwendig, die Schauspieler anzuleiten. Sie sagt ihnen schon, wie sie sich bewegen sollen. Sie schreibt vor, was sie anziehen müssen, in welchem Setting sie sich bewegen. Es bleiben eigentlich nur die Wörter oder die Worte, die zu sprechen sind, und die sind einfach gut oder schlecht. Die Worte, je nachdem, wie sie gesprochen werden, heißen ja auch jedes Mal was anderes. Ich finde, das ist etwas, das wir sehr stark sehen können an Der letzte Sommer, auch im Vergleich zu der Vorlage. Königin erzählt vielmehr die Geschichte eines Übergriffs. Es ist das Gegenteil von dem, was Sie beschreiben, das Sie machen. Die Einstellungen sind weiter und oft im Doppel, während in Der letzte Sommer wir ganz nah sind und emotional mit allen Figuren mitfühlen und mitgehen. Und es ist auf jeden Fall eindeutig eine Entscheidung, dass wir uns auch mit der Protagonistin stark identifizieren sollen und uns vielleicht sogar fragen sollen, ist es ein Übergriff oder ist es kein Übergriff? Die Situation ist viel ambivalenter, und ich würde gerne fragen, wie ist es dazu gekommen, dass die Entscheidung war, der Protagonistin so nahe zu kommen. Ganz viele dramaturgische Entscheidungen im Buch führen dazu, dass man die Situation zwischen den beiden viel weniger als Übergriff deuten möchte. Also der Film hat auf jeden Fall eine klare Haltung. War das von Anfang an klar? Oui, ce qui est intéressant, que les mots disent très souvent des choses différentes. Dans Droningen, Droningen raconte une transgression sexuelle, et les plans sont plutôt larges, alors que vous, dans l'été dernier, vous êtes très près de votre protagoniste. On est tous très près en fait de ses émotions. On est identifié avec la protagoniste. Et la situation, elle est beaucoup plus ambivalente par rapport à la transgression. Et est-ce que vous avez déjà... Et surtout, on est dans le doute, quoi. Mais moi, je voulais absolument pas qu'elle soit prédatrice, comme dans le film danois, c'est une prédatrice sexuelle. Et je voulais que le jeune homme soit désirant. C'est totalement différent. Et toutes les scènes de séduction avec Samuel... Je disais à Léa, tu ne penses surtout à rien, mais à rien. C'est Pauline à la plage. Tu as 15 ans et tu es Pauline.
elle a 50 ans, et ben, elle se mettait à avoir 15 ans, et tout d'un coup, le couple est assorti, il la rend jeune, il la rend belle, il la rend resplendissante, rien que par le regard qu'il porte sur elle. Et ça, c'est totalement différent du film danois, bien sûr. Also was sie auf keinen Fall wollte, ist, dass sozusagen die Frauenfigur eine sexuelle Beutejägerin ist, ja? Sondern sie wollte haben, dass der junge Mann sein Begehren als erster zum Ausdruck bringt. Und sie hat einfach zu Lea Drücker gesagt, für alle Szenen der Verführung, denk nicht, stell dir vor, du bist Paulina Laplage, du bist 15 Jahre alt und Lea, die 50 ist, wird durch diesen Blick des jungen Mannes plötzlich wirklich 15. Sie wird schön, sie strahlt und ist jung. Je n'ai pas rajeuni Léa à la palette graphique. Hein. Elle se rajeunit par le jeu, par le ravissement qu'ils ont à être l'un en face de l'autre. Ja, sie hat einfach Lea nicht jünger gemacht durch Schminke oder sonst irgendwas, sondern die beiden machen einander durch diese Verzauberung, durch die gegenseitige Verzauberung machen sie einander jünger. Et en ces jours, on parle beaucoup de consentement et de consentement. Il y a une chose qui est l'attirance mutuelle. Et ça, je voulais la montrer, qu'on comprenne que, quand même, l'attirance mutuelle, c'est absolument visible, c'est naturel et c'est évident. On n'a pas besoin de convoquer du C ou de vous faire dire « je consens à ». Et qui a envie de faire l'amour en disant « je consens » ? Personne. Ja, was auch ein Thema ist, das immer wieder aufkommt, ist das der Zustimmung. Und sie sagt, es ist einfach etwas, es gibt sowas wie eine gegenseitige Anziehung, die absolut sichtbar ist, natürlich ist, offensichtlich ist. Und man braucht sozusagen nicht den Notar dazu, um zu sagen, ich stimme jetzt zu das. Und ja, weil wenn eine sexuelle Anziehungskraft ist und jemand mit jemandem schlafen will, dann ist das sozusagen. Si vous voulez, le film danois est très moraliste. Ça correspond à l'ère du temps. Moi, le mien est amoraliste. Et ça, c'est ce que j'appelle un film moral. Ja, der dänische Film ist ein sehr moralisierender Film, was dem Zeitgeist entspricht. L'été dernier ist wirklich ein amoralistischer Film, was in ihrer Sicht ein wahrhaft moralischer Film ist. Dazu vielleicht auch eine interessante Frage. Für wen sprechen Sie? Sprechen Sie für sich selber? Was motiviert Sie? Für wen erzählen Sie eigentlich? Was treibt Sie auch an, zu erzählen? Qu'est-ce qui vous motive de raconter des films, de raconter des histoires? À qui souhaitez-vous parler en fait en racontant des histoires? Je souhaite ne pas raconter les choses d'une manière attendue. Moi, j'invente tout le temps sur le tournage. Je veux qu'il y ait beaucoup de subtilités, de choses complexes qui se rajoutent par rapport à ce qu'est le scénario. Écrit, avec ses virgules, ses points, il est fini. Au tournage, on fait ce qu'on veut. Vous voyez, par exemple, la scène où ils prennent le petit déjeuner. Elle était écrite, je l'ai d'abord tournée exactement comme elle était écrite. C'était très bien. Mais pour moi, c'était une scénette. J'ai tout d'un coup eu envie de mettre Samuel torse nu derrière qui s'embête et n'ose pas rentrer et qui se demande ce qu'ils se disent dans le salon derrière la baie. Mon producteur, quand il a vu les rushs, il m'a dit « la scène est très bien, mais il ne faut surtout pas monter la scène avec Samuel ». J'ai évidemment monté celle-là. Ja, also was sie vor allem möchte, ist Dinge zu erzählen, die nicht erwartet werden. Also sie will uns überraschen und unerwartetes Kino machen. Vieles Subtiles und Komplexes einfach noch dem Drehbuch hinzufügen im Moment des Drehens. Und sie hat zum Beispiel gesagt, die Frühstücksszene war ausgeschrieben. Es war wie so ein kleines Theaterstück.
Und plötzlich beim Dreh hat sie Lust bekommen, dass man eben in der Spiegelung hinten Theo mit nacktem Oberkörper in der Spiegelung sieht. Und sie hat das so gedreht und der Produzent hat bei den Rushes dann diese Szenen gesehen und hat gesagt, dass auf keinen Fall darf sie diese Szene nehmen, wo man Theo in der Spiegelung sieht. Und natürlich hat sie genau diese Szene mit der Spiegelung in den Schnitt hineingenommen. Pour la scène sur l'herbe qui fait quand même l'affiche du film, évidemment qu'elle n'était pas écrite sur l'herbe. Elle était écrite à table. J'avais déjà tourné la scène du tatouage à table. Il y avait des places de caméra très limitées. Et je me suis dit, est-ce que je la mettrais pas sur l'herbe? L'herbe était juste comme il faut, folle. Et je me suis dit, quand même, une femme de 50 ans à plat ventre sur l'herbe, j'exagère. J'osais à peine le faire. Tout ce qu'on n'ose pas faire, que si on l'avait écrit sur le scénario, on vous l'aurait jeté à la figure, il faut le faire. C'est ça le cinéma. On ne dit pas que j'improvise quand j'écris. Et bien quand je filme, je n'improvise pas, je fais le film. Il se fait au moment où il se fait. Il se fait avec l'air du temps, la lumière qui est tout d'un coup sublime, l'herbe qui est folle juste comme il faut. Et voilà, il faut improviser toujours quand on tourne. Tout le temps, tout le temps, tout le temps. Pour que ça soit bien, pour qu'il y ait de la vie, pour que ça soit signifiant. J'ai pas beaucoup d'argent. Si je faisais tous les décors en studio, je pourrais peut-être faire tout prévoir, mais je crois que ça m'amuserait pas. La difficulté, l'imprévu m'amuse beaucoup, beaucoup. Puis de voir que les gens sont tellement étonnés que je tourne la scène d'une manière qu'ils n'avaient pas du tout prévu, ça m'amuse. C'est mon côté macho. Ja, also es gibt ein zweites Beispiel, das ist die Szene, wo die beiden im Gras liegen, wo die ja dann sozusagen auch das Plakatsujet ausgemacht hat. Diese Szene war eigentlich so geschrieben, dass sie bei Tisch hätte stattfinden sollen, nach der Szene mit der Tätowierung. Und plötzlich hat sie sich gedacht, das Gras ist gerade irgendwie hoch genug und sie hat sich zuerst gedacht, soll ich mich wirklich trauen, diese Szene jetzt im Gras zu tun? Und immer wenn man sich fragt, soll ich mich etwas trauen, dann ist es eigentlich ein Moment, wo man es tun muss. Der Film, sie sagt, sie würde nicht sagen, es wird improvisiert, aber der Film entsteht einfach, er macht sich einfach in dem Moment, wo er gemacht wird, da entsteht einfach der Film. Und ob das jetzt eben das Gras, das eine gewisse Höhe hat, oder ob gerade vielleicht ist gerade ein schöner Moment, ein Lichtmoment, dann muss man den einfach ausnutzen und mit aufnehmen. Es geht ja immer darum, dass es gut wird und dass es bedeutsam wird. Wenn sie alles im Studio drehen würde, könnte sie wahrscheinlich alles vorhersagen, aber sie hat irgendwie Angst, dass es ihr keinen Spaß machen würde. Und es macht ihr eigentlich Spaß, dann irgendwie im letzten Moment irgendwie die Sache noch zu ändern oder den Schauspielern zu sagen, die Schauspieler sind auf etwas eingestellt, jetzt das so oder so zu spielen und plötzlich ändert sich's. Und das ist sozusagen ein bisschen die Macho-Seite in ihr, dass sie einen Spaß daran hat, im letzten Moment den Schauspielern irgendwie was Neues vorzuschreiben. Et vous voyez, dans un film, toutes les contraintes deviennent des solutions magnifiques. Par exemple, la première scène d'amour avec Théo, bon, la chambre était extrêmement petite. Une chambre comme ça, on l'a construite en studio parce qu'on enlève les murs, les cloisons sont mobiles. On n'avait pas l'argent de ça, on devait tourner dans cette microscopique chambre qui, bien sûr, c'est ce que j'avais écrit. Seulement, normalement, il faut pouvoir enlever les murs pour éclairer, pour mettre la caméra, puis les remettre. Et on ne pouvait pas. J'avais déjà tourné la scène de la dispute, j'avais déjà les 2 points où on peut mettre la caméra, il n'y en avait pas d'autres. Les projecteurs, il n'y avait pas d'autre façon. Et à un moment, je me suis dit, j'arrivais pas. Je me suis dit, Léa va être affreuse. On ne peut pas mettre la caméra où il faut pour qu'elle ne soit pas de profil, pour qu'elle soit éclairée. On ne peut pas mettre le projecteur. Et je me demandais vraiment, vraiment, vraiment comment faire cette scène. Je l'ai pas j'ai gardé bien sûr les dialogues, mais je ne l'ai pas du tout tournée comme elle était écrite et comme on avait convenu le soir. En fait, Dieu merci, je dormais sur le tournage.
dans le grand lit conjugal, c'était mon lit. J'y restais, comme ça je faisais pas les trajets, je m'épuisais pas. Et je suis retournée dans cette chambre, en me demandant comment faire. Le lit, j'ai tout d'un coup compris qu'on ne pouvait le bouger qu'en le décollant du mur. Et j'ai fait un truc hyper radical. Ça, c'est un risque majeur en termes de cinéma. De faire une chose radicale, c'est pas classique, c'est pas fluide, c'est pas réel, c'est radical. Et je me suis dit, je vais avancer le lit. Je fais un très très gros plan de Samuel où elle s'est assise à côté de lui. Et là, je filme même pas Léa. On voit un bout de visage, un bout de cheveux, mais il la regarde comme ça. Après, je passe de l'autre côté et du coup, je vois ceux qui le regardent et je leur dis, vous le regardez un petit peu. Et ils avaient très peur, première scène d'amour, ils s'imaginaient qu'ils allaient être nus. Pas tout de suite. Je fais des très très gros plans, alors j'aurais dit, voilà. Contrairement à ce que vous croyez, ça va être très chaste ce plan. Je vous filme de très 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 gros plans de dos et vous tournez lentement l'un vers l'autre jusqu'à ce que les bouches se touchent. Et là, je veux un baiser, mais profond, mouillé, interminable. Le baiser des adolescents au cinéma. Et bon, c'est très très surprenant, mais ça marche très bien. Ceci dit, après, au montage, je n'avais pas d'autre choix. C'est donc un risque énorme. Mais l'écriture cinématographique, c'est ça. Ça n'est pas l'écriture du scénario. C'est autre chose qu'on peut faire. Il faut être pragmatique d'abord. Quand on est cinéaste, on ne peut pas faire ce qu'on a écrit. Il n'y a pas la place. Le temps est mauvais, il pleut à verse, n'importe quoi. L'acteur est mauvais, là, il faut trouver autre chose. On trouve toujours, il y a aussi ça. Il faut être hyper réactif et se dire que le scénario, c'est très solide, c'est une base. Mais ce n'est qu'une base. À un moment, j'ai écrit distraitement ça, par exemple, à ma sœur. Du jour au lendemain, on a tout préparé pour la ville de Taormina. Du jour au lendemain, comme la coproduction italienne montait tout le temps les prix, j'ai dit à mon producteur, eh bien, je l'ai vu devenir livide, le film ne se faisait pas. Et je lui ai dit, j'ai écrit distraitement Taormina, et bien maintenant j'écris La Palmyre en France. La Palmyre, c'est un tout petit village. Mais je connaissais une maison dans laquelle j'ai décidé de transposer le film qui se passait dans un hôtel à Taormina. J'ai tourné le week-end, j'ai trouvé tous les décors. On n'a pas retardé le film d'un jour. C'est ça aussi, c'est savoir réagir. Le cinéma, c'est très, très, très artisanal. Il faut réagir sans arrêt. Il faut tout d'un coup se dire, j'ai écrit ça, ah ben j'écris autre chose. Mais c'est quand même ça. L'histoire reste intégralement, et c'est les décors qui changent, ou les acteurs. Bon, ben elle était brune, ben elle est blonde. Qu'est-ce que vous voulez y faire? Dans l'été dernier, j'ai tout écrit pour Valeria Bruni-Tedeschi. Au dernier moment, elle n'a pas fait le film. Et ben, c'est beaucoup mieux que ça soit Léa Drucker, parce que du coup, je n'ai pas filmé en pléonasme. J'avais écrit pour Valeria. Pour Léa, c'est un contre-emploi. Ben, c'est beaucoup plus intéressant. Et j'ai dû beaucoup plus me poser de questions pour faire passer ces dialogues que je n'avais pas écrits pour elle. Et j'ai trouvé cette froideur, justement. Valeria n'aurait jamais eu cette froideur, c'est une Italienne. Das ist eine harte Arbeit, die Sie da leisten. Je peux souffler un peu des fois. Wir waren bei der ersten Liebesszene. Und zwar
es geht einfach darum, dass es immer wieder heißt, man muss improvisieren können, ja, also was sie einfach gesagt hat, man muss einfach immer reaktiv sein und es war einfach so, für die erste Liebesszene hatten sie wirklich ein ganz, ganz kleines Zimmer und es hat sich herausgestellt, dass man auch, weil sie einfach wenig Budget hatten, dass es ein Raum war, wo man die Wände nicht entfernen konnte, damit die Scheinwerfer angebracht werden konnten, damit man das schön ausleuchten konnte, vor allem, dass man auch Lea schön ausleuchten konnte. Und es hat sich einfach herausgestellt, dass die Szene nicht so gedreht werden konnte, wie sie geschrieben war. Und sie hat sich wirklich den Kopf zerbrochen, wie sie das Ganze lösen könnte. Und ein Glück war, dass sie, weil sie auch wenig Budget hatten, haben sie auch dort übernachtet, dass sie in diesem Ehebett übernachtet hat und in diesem Zimmer Zeit verbracht hat. Und irgendwann ist sie draufgekommen, man kann ja das Bett von der Wand wegschieben. Und dadurch eine gewisse Bewegungsfreiheit erzeugen. Und sie hat dann letztendlich die Lösung so gefunden, dass sie wirklich Close-ups von Samuel gemacht hat. Und von Lea sieht man eigentlich nur ein kleines bisschen was vom Gesicht und ihre Haare. Und dann Seitenwechsel. Und es war ja auch für Samuel seine erste Liebeszene. Es war auch eine gewisse Angst im Spiel. Und sie hat aber dann gesagt, ihr werdet sehen, das ist eine sehr... jetzt fällt mir das richtige Wort für Schass nicht ein, eine sehr keusche Szene, so ist es, ganz genau. Und sie hat ihm dann den Rücken gefilmt und hat sich weiter bewegt, bis die Köpfe zusammenkommen und dann das, was sie wirklich haben wollte, bis sich das Gesicht berührt, bis sich der Mund berührt und was sie wirklich von ihnen verlangt hat, war einfach dann ein endloser, langer, tiefer Kuss. Damit war sozusagen die Szene gedreht, was natürlich andererseits auch heißt, wenn man nur diese eine Variante hat, ist natürlich das mit Risiko verbunden für die Montage, weil man keine Ausweichmöglichkeit hat. Man muss dann das nehmen, was gedreht worden ist. Aber wie gesagt, es heißt immer pragmatisch sein, hochreaktiv sein. Wenn zu wenig Platz ist, wenn das Wetter schlecht ist, wenn die Schauspieler schlecht ist, muss man immer nach neuen Lösungen suchen. Sie hat sich auch erinnert an Dreharbeiten von Amasseur, wo sie in Taormina gedreht haben und es sich herausgestellt haben, dass der italienische Co-Produzent ständig die Preise noch erhöht hat, bis sie irgendwann gesagt hat, sie kennt auch ein Dorf in Frankreich, Palmyre, also das wirklich ein kleines Dorf ist, wo sie sich vorstellen kann, dass man das Ganze dreht. Und sie sind ein Wochenende dorthin gefahren, haben alle Sets dort gefunden und alles, was sie eigentlich in Italien hätten drehen sollen, wurde ohne Zeitverzögerung und Zeitverlust dort in Frankreich gedreht. Also das heißt, reagieren können. Das Kino ist einfach eine sehr handwerkliche Sache und das Wichtige ist, dass die Geschichte unangetastet bleibt. Aber was alles rundherum ist, lässt sich improvisieren. Auch die Tatsache, dass eigentlich die Rolle nicht für Lea Drücker, sondern für Valeria Bruno Tedeschi geschrieben war, hat alles geändert, weil sie sozusagen die Dialoge schon auf Valeria Bruno Tedeschi hingeschrieben hat und Lea Drücker vom Charakter her eine ganz andere Persönlichkeit ist und viel mehr Kälte in diese Repliken eingebracht hat, die Valeria Bruno Tedeschi als Italienerin und mit ihrem Temperament anders ausgedrückt hätte. Darf man sowas fragen? Wie hoch war das Budget? Quel était le montant du budget? Écoutez, je peux vous dire l'argent qu'on a eu, et après, je pense que Saïd Ben Saïd a quand même trouvé à dégager du fonds de soutien, tout ça, mais le financement du film, l'avance sur recette, 480 000 €, Canal+, 450, donc pas 1 million. Also das Budget war einerseits vom CNC, also von der nationalen Filmförderung 480.000 € und von Canal Plus 450.000 €, also alles zusammen nicht mal 1 Million, wobei sie aber glaubt, dass Saïd Ben Saïd, der Produzent, schon auch noch andere Fonds anzapfen konnte, um da ein bisschen mehr Geld locker zu machen. Bon, alors je pense qu'il a dû coûter entre 1,5 million et 2 millions, mais pas plus, parce que ça c'est des dettes pour le producteur. Also sie glaubt, dass er ungefähr letztendlich zwischen 1,5 und 2 Millionen gekostet hat, aber nicht mehr, weil das alles andere würde Schulden für den Produzenten bedeuten. Bon, il croyait énormément au film et je pense qu'aucun producteur, ni français ni même au monde,
n'aurait fait ce film avec si peu d'argent. Ça fait un générique ravissant, il n'y a pas de financier. Pardon? Je dis, ça fait un générique ravissant, il n'y a pas de financier. Ils mettent tous leur logo. Ja, also sie glaubt, kein anderer französischer Produzent oder auch internationaler Produzent hätte mit so wenig Geld diesen Film gemacht, was letztendlich am Ende beim Nachspann einen wunderbaren Nachspann macht, weil es kaum Financiers gibt, die sich mit ihrem Logo präsentieren. Ja, unglaublich. Es ist schon an der Zeit, dass ich also dem Publikum die Möglichkeit geben sollte, Fragen zu stellen. Ich gebe dafür auch ein Mikro aus der Hand, das ich gehortet hatte. Voilà. Es ist mir überhaupt kein Problem noch. Je peux dire une toute petite chose avant les questions du public, parce que le scénario, quand je dis que c'est un outil de travail, en fait c'est merveilleux et très performant. Mais après c'est pas le film. Ça, c'est Oshima qui le dit dans son journal. Et je suis très très d'accord avec lui. Mon producteur est outré que je dise ça. Les financiers, tous ceux qui veulent vous contrôler sont outrés qu'on dise que le scénario est un merveilleux outil de travail, mais c'est pas le film. Also, sie möchte es noch einmal betonen, dass das Drehbuch ein Arbeitswerkzeug ist. C'était quel réalisateur qui vous a donné cette citation? Oshima. Also, hat das in sein Tagebuch geschrieben, aber wenn es zu den Produzenten kommt und zu den Finanzpartnern kommt, die sind natürlich außer sich, wenn sie hören, dass jemand sagt, es ist nur eine Arbeitsgrundlage, aus der dann der Film erst entstehen wird. Ich schaue ins Publikum. Hat sich jemand schon ein Mikrofon geholt, eigentlich? Wenn nicht, dann würde ich noch eine Frage zu der Figur des Theo stellen. Und zwar, alle, die den Film gestern noch nicht gesehen haben, sondern vielleicht heute Abend erst im Gartenbaukino anschauen. Es ist die Geschichte einer Schwiegermutter, die eine Liebesgeschichte oder eine Affäre mit ihrem Schwiegersohn beginnt. Stiefsohn, oder? Stiefsohn. Stiefsohn. Was heißt, ist Schwiegersohn nicht das Gleiche? Schwiegersohn ist sozusagen, da sind die Kinder schon. Ups, Entschuldigung, ich kenne mich überhaupt nicht gut aus mit Familienverhältnissen. Stiefsohn natürlich. Es ist auf jeden Fall nicht ihr leiblicher Sohn. Dieser Stiefsohn zieht eben von seiner Mutter zu seinem Vater, dem Ehemann unserer Protagonistin. In der dänischen Vorlage Königin ist er irgendwie problemgebeutelt, er hat so persönliche Probleme, er leidet darunter, dass sein Vater sich nicht viel um ihn gekümmert hat und er ist vielleicht auch ein bisschen kriminell. In Der letzte Sommer ist er auch ein bisschen kriminell und vielleicht wird auch nebenbei erzählt, dass er persönliche Probleme hat, aber gleichzeitig fügt er sich engelsgleich in dieses Familiengebilde ein. Er spielt sofort mit den Kindern, er übernimmt eigentlich die Rolle, die der Ehemann in der Familie übernehmen sollte, der irgendwie nicht anwesend ist. Und hat so lange wallende Haare und meistens kein T-Shirt an. Und ich wollte fragen, was war wichtiger, eine realistische Erzählung von einem Stiefsohn mit persönlichen Problemen und krimineller Energie oder die Erzählung einer perfekten erotischen Fantasie? Oui, mais il n'y avait pas de question pour l'instant, donc bon. Voilà une autre question à vous. D'accord. Donc, elle porte sur la figure de Theo, le Theo, l'équivalent de Theo dans Droningen, est un garçon qui a beaucoup de problèmes personnels, qui souffre du fait, en fait, que le père soit absent. Et Theo aussi, pareil, en fait, il a quand même des problèmes, il a aussi une petite énergie criminelle, mais en même temps, il s'intègre très rapidement dans la vie de famille.
ici joue avec les enfants, etc. Donc, quelle est votre décision à propos de Théo? Est-ce que c'était plus important de raconter un beau fils qui a cette petite énergie criminelle, ou est-ce qu'il fallait plutôt raconter la fantaisie érotique parfaite? Non, je vais vous dire, je n'aimais pas du tout l'adolescent danois. D'abord, je suis sûre qu'il n'a pas 17 ans, mais 20 ou 21. C'est une petite frappe. Moi, j'avais envie déjà d'un adolescent qui soit vraiment jeune, qui ait de la grâce et qui me séduise. Il ne me séduit pas. Je ne le filme pas. Je m'en fous. C'est de la chair humaine qu'on fait tourner. Je ne l'ai pas inventé, Théo. J'avais personne pour tourner. Aucun acteur ne me plaisait. Parce que l'année d'avant, quand je n'avais pas l'argent, j'avais choisi son grand frère. Et j'ai appelé Paul, je lui ai dit, j'ai fait des essais avec tous les acteurs de Paris, j'entends mes virgules, j'entends mes points, oui, il joue bien, mais il m'emmerde, il m'ennuie, ils ne me séduisent pas. Et je lui dis, toi, t'étais du Champagne. Et il me dit, mais il y a mon petit frère. Et ben voilà, le petit frère est arrivé, miracle, j'ai pris le petit frère. Vous croyez que je l'avais écrit sur le papier, le petit frère? Le petit frère est complètement... d'abord, j'aime bien qu'il soit un enfant. Il a encore des grosses joues, il n'a pas de poils, il est comme un ange des tableaux du XVIIe siècle. Ça me ressemble totalement. Je m'en fiche du goût des autres. Le film danois, il est danois. Moi, j'ai fait mon film à moi, avec mes fantasmes à moi. Mes fantasmes sont inavouables, je me les avoue pas toujours. Mais je les filme. Also sie hat den dänischen Jugendlichen gar nicht gemacht und sie nimmt ihm auch nicht ab, dass er 17 ist. Für sie ist er eigentlich eher 20 oder 21. Und es war alles an, also sie wollte auf alle Fälle einen Jugendlichen, der sehr jung ist, der wirklich grazil ist und verführt. Und es war nicht leicht, jemanden zu finden. Sie hat viele junge Schauspieler gesehen und sie haben alle irgendwie, sie gesagt, man hat jeden Beistrich, jeden Punkt, jede Pause, alles gehört, aber es war einfach nichts Sinnliches dabei. Sie hat sich wirklich so richtig gelangweilt mit ihnen. Und hat dann eigentlich zunächst den älteren Bruder von Samuel Kircher gefunden und hat zu ihm auch gesagt, er ist wirklich wieder Champagner gewesen nach allem, was sie gesehen hat und was sie einfach wirklich nicht inspiriert hat, der letztendlich aber nicht drehen konnte, aber er hatte einen kleinen Bruder. Und natürlich hatte sie wollte schon, dass er was Kindliches hat, dass er noch diese Wangen hat, dass er keinen Haarwuchs hat, dass er eigentlich einem Engel aus einer Malerei des 17. Jahrhunderts entspricht. Und sie sagt, es ist ihr einfach völlig egal, der Geschmack der anderen interessiert sie nicht, sondern sie sind ihre eigenen Phantasmen, die sie eigentlich nicht immer zugeben mag, aber sie verfilmt sie auf alle Fälle. Ich schaue noch mal ins Publikum. Ja, es gibt da vorne eine Frage und da hinten, die merke ich mir. Vous savez, les acteurs qui sont quand même ceux qu'on va voir dans les films, en fait, c'est l'incarnation qui compte. Et un film, c'est carnivore et anthropophage. On fait le film avec la chair des acteurs, et les acteurs, on ne le dit pas assez, en fait, leur outil de travail, c'est leur corps et leurs émotions qu'ils livrent au public et qui sont vraies. Donc ça, c'est un drôle de métier, acteur. On ne le dit pas du tout assez, que les acteurs, leur outil de travail, c'est leur corps. Ils l'ont choisi. C'est pas moi qui les déshabille, c'est leur métier. Ja, also sie möchte einfach noch einmal sagen zum Schauspiel, dass das einfach wirklich also diese Inkarnation ist. Ein Schauspieler ist, also
c'est le cinéma ou c'est les acteurs qui sont carnivores et anthropophages? Cinéma. Also das Kino ist fleischfressend und menschenfressend und das wirkliche Werkzeug der Schauspieler ist ihr Körper und sie müssen mit diesem Körper dem Publikum eine Emotion liefern können und es ist eigentlich ein ganz schön anstrengendes oder schwieriges Metier, das des Schauspielers, weil es einfach um diese Inkarnation geht. D'une certaine manière, c'est dangereux d'être acteur. J'en ai beaucoup parlé avec Léa. Et un très jeune acteur, il est très déstabilisé après avoir fait le film. Hein. Parce que c'est beaucoup d'émotions, c'est beaucoup de choses qu'on n'a même pas éprouvées dans la vie, qu'on a éprouvées dans le film. Après, la vie paraît très terne. C'est pas le film qui vous démolit, c'est le fait que la vie est très terne par rapport au film. Ja, es ist auch in einer gewissen Weise gefährlich, Schauspieler zu sein, vor allem ein junger Schauspieler. Darüber hat sie auch viel mit Lea Drücker gesprochen, weil es einfach auch destabilisierend ist, so einen Film wie diesen zu spielen, wo es um Emotionen geht, die man selbst im Leben noch nicht entdeckt oder kennengelernt hat. Und nach so einer Erfahrung für so einen jungen Schauspieler erscheint einem das Leben stumpf und farblos. Ich leite über zu deiner Frage. Sie wird so oder so übersetzt, also je nachdem, in welcher Sprache du sprechen Französisch möchtest. ist auch okay. Ja, ist gut. Okay. Bonjour, je peux parler en français. Vous faites des films dans lesquels les femmes ont une place importante, qu'on pourrait presque qualifié de féministe. J'ai lu votre entretien dans les cahiers du cinéma de septembre, dans lequel vous désignez le fait que ce soit dans l'ADN de la France d'être misogyne. Enfin, vous avez des discours très forts par rapport aux femmes, à leur place, à leur rôle. Pourtant, j'ai pu remarquer que vous féminisez pas les mots. Vous vous décrivez comme metteur en scène, comme écrivain, et non pas comme écrivaine ou comme metteuse en scène. Mais j'adore le français, figurez-vous. Or, les féministes... traduire la question. Also Ihre Filme insgesamt beschäftigen sehr viel mit Frauen und mit ihrem Platz und ihrer Rolle. Und man könnte Ihre Filme auch als feministisch bezeichnen. Sie hat vor kurzem auch ein Interview in Cahiers du Cinéma gegeben, wo sie einfach sehr, sehr stark Stellung nimmt für die Frauen, für ihre Rolle. Aber die Dame hat gesagt, sie hat festgestellt, dass Catherine Breillat nie die weibliche Form von gewissen Wörtern wie Schriftsteller oder Filmemacher verwendet. Und die Frage war, warum? Ma réponse, c'est que j'adore le français. C'est ma langue. Je ne veux pas que des féministes analphabètes la défigurent parce qu'elles ne savent pas, elles ont l'air de l'ignorer totalement, que les mots en heure de la langue française, comme la hauteur, je ne suis pas une auteure parce que j'ai de la hauteur. Vous voyez, il n'y a pas de... Je ne veux pas être une auteure, là, ça m'abaisse. Oui, mais vous pouvez être une autrice. Hein? C'est possible, une autrice. J'ai pas envie non plus, c'est horrible. La langue, elle existe. Je peux être une auteure avec de la hauteur et sans E. Comme je peux être une homme, figurez-vous, puisqu'il y a un E. Et que Dieu créa l'homme, il les créa mâle et femelle. Vous voyez, je peux être... Mais moi, j'utilise le langage tel qu'il est. Des E, il y en a dans la langue française, pour des mots féminins qui sont masculins comme homme. Là, je peux mettre une homme si j'ai envie. Merci. Mais je ne mettrai jamais une hauteur avec un E. Parce que j'ai de la hauteur, parce que la torpeur, c'est pas la torpure, qu'il n'y a pas la frayeur, la pure, la terreur, la blancheur, la fallure, la lourdeur. Non et non. Ich mache eine kurze Zusammenfassung. Also nein, sie liebt die französische Sprache so wie sie ist und möchte sie jetzt auch nicht verunstalten lassen von Feministen, die analphabetisch sind. Ihrer Meinung nach ist ein Verb wie auteur, das auf EUR geht, wenn man da hinten noch ein E dranhängen würde, dann geht das nach unten und würde sie sozusagen
kleiner machen, tiefer machen. Und ja, also ich glaube, ich muss das jetzt nicht im Detail ausführen. Ich glaube, vielleicht schließen wir dieses Gespräch kurz ab, weil es gab da hinten noch eine Frage. Wir haben nicht mehr so viel Zeit. Genau. Merci Madame Brea, merci pour votre temps. Ich stelle meine Frage J'ai tout mon temps. Ich stelle meine Frage auf Deutsch. Vielleicht haben Sie das ja schon mal gemacht und mir ist es entgangen, aber Sie haben erwähnt, dass die Malerei Sie sehr beeinflusst hat in Ihrem Filmemachen. Haben Sie je darüber nachgedacht, selbst in eine andere Kunstform zu gehen, spezifisch die Malerei, oder welche andere Kunstformen beeinflussen Sie im Filmemachen heute noch, und haben Sie irgendwelche besonderen Einflüsse, die Sie gerne erwähnen möchten, vielleicht auch so aus der zeitgenössischen Kunst oder Malerei oder Musik oder ja, vielen Dank. Donc, vous avez déjà évoqué que la peinture a une grosse influence sur votre art de faire des films. Est-ce que vous travaillez même vous-même dans d'autres disciplines artistiques, ou est-ce qu'il y a d'autres disciplines artistiques qui ont eu une grande influence sur vous, et est-ce qu'il y en a parmi ces influences que vous aimeriez bien citer et en parler, musique ou peinture ou... Non, pas musique. Peinture, je me considère comme un peintre en mouvement. Je fais de la peinture en mouvement, voilà. Je me considère vraiment comme un peintre, et je pense que le cinéma, le cadre, c'est capital, et on ne le pense pas de nos jours. Et oui, qu'est-ce que j'aime, qu'est-ce qui m'a influencé, qu'est-ce qui m'influence tout le temps? La littérature, donc je ne veux pas qu'on m'abîme les mots. L'écriture inclusive, j'appelle ça l'écriture cacatoès. Mais moi, quand j'étais petite, j'ai eu très très vite la notion que je n'avais pas les mêmes droits que les garçons. Je n'avais pas le pénis manquant. Je détestais Freud, qui avait cette notion absurde. J'avais les droits manquants. Et ça, c'est impardonnable. J'ai pas besoin de mettre des E partout. J'ai voulu être metteur en scène de cinéma, comme Bergman, parce qu'un metteur en scène est un metteur en scène. Sur le plateau, je suis metteur en scène de cinéma. Le spectateur, c'est la caméra. Il est hors champ, il regarde. C'est la caméra qui est l'œil. Et quand je suis à la salle de montage, alors là, je réalise le film, pas avant. Avant, sur le plateau, je réalise rien. Je mets en scène. Quand j'ai mis en scène, j'ai tous les rushs. J'arrive à la salle de montage, alors là, on réalise le film. On réalise le film que j'ai fait. Tout d'un coup, il va prendre forme. Et il faut le trouver. Les mots sont très précis, il ne faut pas les utiliser de travers. Also ja, die Musik nein, aber Malerei ja. Also sie würde sogar so weit gehen zu sagen, dass sie sich selbst als Malerin in Bewegung bezeichnet wird. Für sie ist Kino einfach Malerei in Bewegung, und der Rahmen ist einfach das kapitale Element des Kinos. Ansonsten ist es die Literatur, die sie beeinflusst, auch wenn sie es nicht gern hat, dass die Wörter verunstaltet sind, und wie wir jetzt gelernt haben, lehnen sie diese inklusive Schreibweisen ab. Es geht, wenn man am Set ist sie wollte eigentlich immer ein Regisseur sein, also ein Metteur en scène, so wie Bergman auch ein Regisseur war. Das heißt, man ist auf dem Set derjenige, der in Szene setzt, und dort, wo der Film letztendlich realisiert war, ist der Schneideraum. Ja? Wenn sie dann die ganzen Rushes zur Verfügung hat, im Schneideraum ist der Ort, wo der Film dann realisiert wird. Ich würde vielleicht noch eine Frage aus dem Publikum entgegennehmen und dann langsam zu einem Ende kommen. Da gibt es schon eine.
Kurze Frage, weil gerade bei dem Film das Problem sicher auch aufgekommen ist. Haben Sie sich einem Intimacy Counselor anvertraut? Das schreckliche englische Wort. Aber in Deutschland, in Österreich macht man es auch gelegentlich. Oder haben Sie so viel Erfahrung, dass Sie das wirklich nicht brauchen? Donc, est-ce que pour les scènes d'amour dans l'été dernier, est-ce que vous avez aussi eu le conseil en fait d'un coordinateur d'intimité? Vous savez ce que c'est, vous, un coordinateur ou un coach? Qu'est-ce que c'est que ce nouveau métier? Quels sont les diplômes? Donc c'est une personne autoproclamée opportuniste, un tartuffe si vous connaissez. Mais ça n'existe pas. Personne, jamais, ne viendra sur mon plateau me donner des leçons de morale et d'intimité que je devrais avoir ou pas, et que je pourrais filmer ou pas. Je veux bien que la censure interdise à tout jamais de filmer la moindre scène d'amour, mais je ne veux pas que quelqu'un d'autoproclamé, sans diplôme, sans science exacte de ce que c'est que l'intimité convenable et celle qui ne l'est pas, seul le metteur en scène et les acteurs le savent. Et moi, je vais vous dire comment je fais une scène d'amour et je vais vous demander où est-ce qu'il est le zéro, là, le coordinateur d'intimité. Je voudrais savoir qui se ferait obstacle au metteur en scène. Je voudrais savoir, quand je fais une scène d'amour, comme pour moi, ce qui importe, c'est le cadre. Que les acteurs fassent une scène formidable. Si elle n'est pas filmée, s'ils ne sont pas de face, je n'aurai pas l'émission. Il faut donc tout chorégraphier. Je fais tous les mouvements du film. Je suis hémiplégique, je peux à peine bouger. N'empêche, je fais tous les mouvements avec mon corps. Alors d'abord, je prends, par exemple, la première scène d'amour avec Rabourdin. J'ai d'abord fait tout ce qu'il devait faire, ôter ses chaussures, faire ça, parler à partir du moment où il commence à enlever sa cravate. Ça arrive forcément. Oui, je suis désolée, je parle avec les mains, j'oublie le micro. Oui, mais moi je suis passionnée, c'est comme ça. Et puis, donc, je fais absolument tout, je chorégraphie tout, et je trouve les mouvements dans l'émotion qui aussi vont cacher ce que je ne veux pas voir, pas comme un connard d'intimité, mais comme un cinéaste. Je peux très bien faire que, vous croyez, on le voit nu, Rabourdin dans le film. Il n'est pas nu, parce que j'ai la caméra qui bouge, on entend tomber au bruitage la ceinture par terre avec le cliquetis de la ceinture. Le cinéma n'est qu'illusion. Seul un cinéaste sait ce qu'il est obligé de demander à ses acteurs et ce qu'il n'a pas besoin de leur demander. Bon, il baisse un peu son caleçon, il a enlevé ses chaussures, donc on sait que le pantalon tombe par terre. Et ensuite, il fait l'amour avec Léa. Alors après, là, il y a mon assistante qui fait 1m80, donc elle vient reproduire les mouvements que j'ai faits. Donc du coup, je fais Léa. Mon ingénieur du son, charmant, s'est proposé pour aller reproduire les mouvements que j'avais faits pour Léa, parce que moi, je sais comment ça va se faire, et dans l'émotion et le geste et les mouvements, et par rapport à la caméra, que ça soit filmable. Alors je demande évidemment après, il y a les autres là qui reproduisent les mouvements que j'ai créés. Je vais voir au combo comment c'est, on voit que ça marche. Où est-ce qu'il est, mon coordinateur d'intimité, là? La caméra, elle virevolte. Il y a tout, il y a beaucoup de choses, vous ne les voyez pas parce que la caméra, elle est habile et que moi, je suis une cinéaste. Je ne suis pas une moraliste, je suis une cinéaste. Et le cinéma est un art moral, mais pas moraliste. Je ne fais jamais rien faire à mes acteurs. Et ce n'est qu'illusion, le cinéma. Quand je tue quelqu'un, il me faut un coordinateur de meurtre? Non. Die Frage war natürlich ein klares Nein, weil sie sagt, nein, sie will keine selbsternannten, opportunistischen Leute am Set. Sie hat das mit Tartuffe verglichen. Also es kommt für sie niemand auf Set, um ihr zu erklären, wie man eine Liebesszene zu drehen hat. Und sie möchte uns einfach noch sagen, es sind eigentlich nur
die Schauspieler und die Regisseure, die wissen können, wie man eine Liebesszene dreht. Es geht einfach um den Kader und so wie sie es macht, bei ihr ist eine Liebesszene immer total choreografiert und sie zeigt den Schauspielern jede Bewegung oder erarbeitet zuerst jede Bewegung. Sie sagt, sie kann sich eigentlich selbst kaum bewegen, aber sie hat sozusagen die Rolle zuerst des Mannes eingenommen, von dem Schauspieler von Pierre und ausprobiert, wie halt der Körper sich bewegen muss. Außerdem braucht es nicht viel, und es braucht nicht viel sichtbar machen. Ja? Also sie hat gesagt, es genügt, wenn man den Gürtel zu Boden fallen hört, wenn er nur kurz zu seiner Unterhose hingreift, um zu wissen, dass er sich jetzt wahrscheinlich ausgezogen hat. Und sie hat sich dann, gab es ihre Assistentin, die sehr groß ist, die hat sich sozusagen an die Stelle der männlichen Rolle gesetzt. Und dann hat sie auch noch die ganze Rolle von Lea durchexerziert. Und dann haben sie sich das angeschaut, ob das Ganze funktioniert und geschaut, ob es filmbar ist. Und das Ganze ist ja so, dass die Kamera total beweglich ist, geschickt ist und sich dem Ganzen adaptiert. Und eben das Kino ist noch einmal die Kunst der Bewegung. Und es ist ja auch nicht so, dass sie, wenn sie einen Mord verfilmen will, einen Koordinator für Mordszenen brauchen würde. Ich habe das Gefühl auch, es ist... Aha. Oui. Alors je continue ma scène d'amour pour que vous compreniez comment ça se fait. Bon, une fois que j'ai fait une sorte de synopsis, si on parle en termes de scénario, tellement ils sont collés aux gestes des acteurs, on esquive tout ce que je veux pas voir. Par exemple, les caches-sexes, vous les avez pas vus. Ces horribles objets du non-désir. Voilà, c'est nouveau, mais maintenant c'est comme ça. Et puis, une fois qu'on a tout appris, que c'est parfait, que c'est rodé, on tourne. Et on ne voit que ce qu'on voit. Ils ont des caches-sexes. Vous ne les voyez pas. Ils n'ont pas été mis par le coordinateur d'intimité. Je ne veux pas savoir comment on met des caches-sexes à mes acteurs. Ça m'a horrifié. Ja, also sie hat jetzt noch gesagt, wie es einfach dann weitergeht. Also es geht dann, sie erarbeitet einfach selbst diese Szenen, die Bewegungen und dann geht es sozusagen die Staffelübergabe an die Schauspieler und dann ändert sich es noch einmal, weil ja die Schauspieler eine andere Körperlichkeit haben, das dann noch einmal adaptiert worden ist. Sie hat dann zu Lea gesagt, jetzt ist es erarbeitet, jetzt weiß sie die Abfolgung der Bewegungen, jetzt können wir drehen und dann hat sie Lea erklärt, nein, du musst jetzt wirklich sozusagen jede Geste wirklich integrieren und auslernen und vor der Kamera können. Und es muss auch noch einmal mit der Kamerafrau ganz genau einstudiert werden. Die klebt ja sozusagen wirklich an jeder Bewegung der Schauspieler dran und es muss völlig aufeinander abgestimmt werden. Und also ich weiß jetzt nicht den Terminus, wie man Cache-Sex auf Deutsch sagt. Intimitätskoordination. Na, diese, weiß ich nicht, wie man das nennt, wie bei den Balletttänzern, oder diese Dinge, die das eigentliche Geschlechtsorgan verbergen, nehme ich an. Ja. Und ich denke, in der Intimitätskoordination sagt man zu sowas Barrier. Okay. Und das, also wie gesagt, davor hat sie Horror und wollte das eigentlich nicht sehen. Au nom de la morale, on invente de la pudibonderie. La pudibonderie n'est pas morale, elle est abjecte. Also das Moralinsaure sozusagen ist irgendwie sehr abzulehnen. Ja, es ist auch in Ordnung, auf einer Bühne unterschiedlicher Meinungen zu sein. Ich freue mich auch, dass ich mal kurz wieder ans Wort gekommen bin. Ich habe das Gefühl, dass viele Sachen, die Sie beschreiben, in Bezug auf das Erarbeiten von Choreografien, gerade aus der Innenperspektive einer Intimitätskoordinatorin, sehr nah an dem ist, was die Intimitätskoordination vielleicht macht. Aber sie sind vielleicht überzuleiten auch zu einer letzten abschließenden Frage. Haben Sie sich extrem viel selber beigebracht und vielleicht sogar die Intimacy-Koordination.
und das Erarbeiten von komplexen Choreografien, das Hinwerfen eines Gürtels oder das Hingreifen oder vielleicht das Ausfüllen eines Bildes mit viel Haut, was dazu führt, dass man gar nicht so viel sehen muss, um zu verstehen, worum es eine Szene handelt. Hatten Sie manchmal Angst davor, dass etwas von Ihnen verlangt wurde, das Sie nicht leisten können? Womit haben Sie sich bestärkt? Sind Sie wütend? Haben Sie eine Wut, die Sie antreibt? Ja, donc Marie-Louise, qui est une coordinatrice d'intimité, a dit qu'elle a l'impression que ce que vous racontez de la chorégraphie relève certainement aussi, en fait, exactement de son approche. Oui, mais c'est moi qui approche de mon film. Ouais. Personne ne s'en approche. Je suis le metteur en scène, je le signe. Je fais tout. Je ne veux personne d'autre et je ne veux pas. Quel diplôme elle a? Est-ce qu'elle est moi comme metteur en scène? Non. Elle ne me donnera aucun conseil. Ouais. Mais la question, c'est que est-ce que vous avez appris beaucoup sur l'État? Est-ce qu'il y avait aussi, pendant votre évolution artistique, est-ce qu'il y avait aussi des choses qui vous ont fait peur? Et est-ce qu'il y a aussi une rage, en fait, qui vous, parfois, en fait... La rage, vous voyez bien que je l'ai. La peur, je l'ai aussi, mais la peur, ça transcende. C'est ce qui fait que les scènes, justement, deviennent magnifiques. Parce qu'on transcende la peur, au lieu de la codifier. Et puis, je vais vous dire quelle est la plus grande intimité que je filme. Moi, je filme des visages nus. Quand j'ai dit ça à Léa, elle était très, très rassurée. Je lui avais dit non, c'est beaucoup, beaucoup plus intime un visage nu. Car bien sûr que les corps ne m'intéressent pas, figurez-vous. Mais le visage de ces corps-là, alors là, ça m'intéresse. Qu'est-ce qui se passe? Quels sont les sentiments? Et ces sentiments si intimes, les acteurs, et c'est leur métier, le donnent à ma caméra en très, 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 très gros plan. Ils ne peuvent pas tricher. Ils simulent l'acte sexuel, mais ils ne peuvent pas simuler les émotions que ça leur donne. Celles-là, ils doivent les éprouver, ils doivent me les donner, et c'est beaucoup plus intime que ce que vous appelez matériellement sexuel. C'est beaucoup, beaucoup plus intime et ça engage beaucoup plus les acteurs. Mais c'est leur métier, c'est leur art. D'ailleurs, le XVIIIe siècle français, avec raison, appelait les acteurs, assimiler les acteurs aux prostituées. C'était pas du tout sexuel. C'était juste parce qu'ils faisaient de leur corps leur outil de travail et qu'ils livraient leurs émotions et des vraies émotions au public. Vous voyez ? Les acteurs, c'est ça. Ou ils changent de métier. Ja, doch, ich bin wieder da. Ich habe gefragt nach der Angst und nach der Wut. Sie hat gesagt, die Wut, wie wir sehen, die steckt in ihr. Die Angst ist etwas, was einfach transzendiert wird durch die Kunst und durch die Arbeit. Um noch mal was Abschließendes zu sagen zur Intimität, was Sie vor allem interessiert, ist die Nacktheit des Gesichtes. Es ist einfach viel intimer, die Nacktheit eines Gesichtes zu zeigen. Die Körper interessieren Sie eigentlich gar nicht so sehr, sondern es geht dann einfach über das Gesicht, die wirklich intimen Gefühle vor der Kamera zu zeigen. Es ist ja auch so, man täuscht vor, sozusagen einen Liebesakt, wird vorgesteuert, aber das Gefühl, das dabei empfunden wird, die Emotion, die dabei freigesetzt wird, die muss über das Gesicht zum Ausdruck kommen und die kann auch nicht simuliert werden. Die müssen ihr wirklich die Schauspieler authentisch und echt geben und das ist ja einfach auch ihre Kunst, das zu tun. Und sie zitiert jetzt nochmal das 18. Jahrhundert, wo man die Schauspieler, ich glaube, um es richtig verstanden zu haben, als Prostituierte zu bezeichnen, ohne dass das eine sexuelle Konnotation hatte, sondern einfach, sie waren Menschen, die diese Kunst hatten, über ihren Körper dem Publikum Emotionen zu überbringen. Und das machen die Schauspielerinnen und Schauspieler in L'été dernier
extrem meisterhaft und wahrscheinlich auch meisterhaft angeleitet. Insofern möchte ich vielleicht einfach hier zu einem Ende kommen. Herzlichen Dank, Catherine Breillat, für dieses Gespräch. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Voilà, justement, cette émotion, c'est les acteurs dans l'été dernier qui le font avec maîtrise, cette expression en fait de l'émotion. Et un grand merci à vous pour tout le débat. Mais vous savez, je suis allée faire un discours à Téhéran devant la télévision iranienne et les gardiens de la Révolution, justement en 97, sur ce thème, place de la femme dans le cinéma, utilisation du corps de la femme dans le cinéma, utilisation de la nudité de la femme dans le cinéma. Vous croyez que j'ai fait des discours moralistes? Pas du tout. C'est un discours de 10 pages que je souhaite republier, car maintenant, et ça je m'y attendais pas, il est révolutionnaire dans nos pays à nous, occidentaux. Et croyez-moi, j'explique tout le truc des prostituées, qu'on est prostitué à l'art, donc c'est pas la même chose. Et c'est un discours extrêmement radical où j'explique exactement comment on utilise les acteurs, comment le cinéma est un art moral, mais qu'il ne faut pas le confondre avec le moralisme, qui ne peut mener qu'au conformisme et à l'académisme. Et ça, c'est plus du cinéma, ce n'est plus de l'art. Vous voyez, ce que j'ai pu dire à Téhéran, personne ne me fera dire le contraire en France. Il n'est pas né, celui-là. Après ma mort, peut-être. Also sie war nach Teheran eingeladen 1997 und hat dort eine lange Rede gehalten über den Platz der Frau im Kino, auch über den Körper der Frau, die Darstellung des Körpers der Frau, die Darstellung der Nacktheit der Frau. Und es ist eine Rede, die 10 Seiten lang war, eine sehr radikale Rede, wo es darum geht, ja, wie man als Filmemacher die Schauspieler einsetzt, aber dass es nie einfach darum geht, moralisch zu werden, ja, weil es immer dann, wenn es Regeln gibt, führt es zu Konformismus und zu Akademismus und das hat nichts mehr mit der Kunst zu tun.